Evangelist nu phat a pe dei. Hin dot dot ti ka gon lou le, dot dot ti lou Pathen loupina i sei chun na. I sopi teu hoi lang gam a pat a ipi ti hung te mama ni kisei u te. Kei ni nong kidang ka sa pe sa ka hung dot. Adih chat, alhen chat a sei thei lou aum jeh a chu na. Ichi thei lou le hon. Indirect a kisei pa hi hethem hung ngai in. Ama hi nam natong ahin. Sum nga ho ti tau te hon hethem a. Kisei le hon sa hethem leu ka tahsan e. Tam ding ngaicha gamla tah a kona hung kitaosa hin, akenna, na lang toh thei talou kichol ahitan. Tunin chulai muna tahsan na jal in Pathen in asudam tai. Hallelujah. Ka kipah behseh e. Tam behseh thei pon. Hung lha bata hung kahin, ka dammo jin, natohna kona chomkhat hung kingai in, kijan a kahung kahi jin. Moreh langa jong sopi khat hung kijan in ka dam thei poi, ka pupa in, hilai kona hin pui un a, tua hi dam theina kamu jin, Pathen loupi thangvah. Amen. Tadam, tadam. Pathen loupina dingin na. Atoh ban lang tong thei talou ahin. Pathen in asuhdam aphatchenna in na. Pathen loupina dingin. Khat le nga le hao te kati chu. Chat thei lou a keng na chu dam mong mong na. Eiho, tou nang, tou hi ti hon tou nang ding nang a hao te mai. Ana ta la nan sei ti tho. Hallelujah. Hallelujah. Pathen thangvah in umhen. Wan ta ding e thang khat na. Kan kithum chu kan kithum a ni a jou le ka hung nung ding sangin. Ka o jong chu nidang sangin ha pin ha le hung le hung den. Jan ha thil soh hi Pastor Seiboi chu an pan in themcha khat. Pon a sei nom jep lou hin tin kidang behseh a le. Live a YouTube a jong kan koi diu hi na nung ding jong le ka kam khat. Themkhat behseh te ka kiti ma lou le tu to. Jan ha hi school lang chapang neocha khat to. Sima lang chapang neocha khat hi ahung kipui hon. Ale amani hi khatnu hi kama hon ahin, khatnu hi achamin ahung pe ta. Ala kan doh khom u ahin. Ala YouTube ang chu nan mu ta, ama hoi thi ho lang kituh lou chu. Wala ho ba kituh lou chu ke. Ang kivet ko hon khu. Ngarau, ngarau ati jing na. Hiche va hi kin ti ka se Pathen in achate hettheina ipu chu gao jong hilou a. Ina jan ha hin ngailutna kong ka um uvin, ahung jouse ka maran rana ka neh diuvin ka hol uvin ko. Pastor Seiboi ho ko. Chi uvin tun la khat um le kati. Children te na khai mo ta. Kei chu pamai ka sa. Champhai langa, ahilou le, kha, Thingjabung langa, mi hung khom ho, Chahsat langa ka na hung ho jong chu, ka tu dan uva chu program chu ka vet ta chu. Kingai to han te na, kitoh lou thil ati na. Ahile, hiche, tui a chi, chi ei vang a chu, tui tha to, hui le kam kikah ti. Tui tha le tui vai kikah hi, kisuhtona le kong le tah tui len tah um dan. Hiche chun mi ho jong pi ding ahung jiuvin, aho mi ho hon hon ahung jiuvin. Hiche le kong a chu um, mi khat tha le kili li hi ka lo chom ho hi. Ama hi kisom le kiko hi. Ale na le ta chai gam leng ho, relief camp a um tu ma diu a, keini vang camp ama na sin, relief camp a hon he a tin. Relief camp a pasal ni gam leng a hung mana, aloipan ni ve a kap sun. Khat ve a kap min a kap jou jong chun, sabol o bang khun, A ding chu na, ja kit in a kap kit ni vei tah tah loi pa kap li. Hiche chu kin ka bol ta chu a kikal hi chu. Ahile chapang nu a pa chu, a loipa toh hiche lai mun a chu che kit le, a loipa in, ahile a suh a kap ta chu. A kap mai, a kap kha lou, ana cha pu kit ni cha ne. Ahile chuchu ipi dinga na tha, na kap hi sa ham kati le. Hiche pa hi Pakai vantil in alhonpi e. Pathen vantil in alhonpi, ipi jeh ham itile, atahsan u ka umpi e ti Pathen chu. Hiche pa hi, ahung hung jing jou lou vang a, akhosunga jong min sit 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 ato. Achena gamla jong hi GMFDI a Pakai ko hel ngai ji. Hilai a kikhopna vai jao ji. Mi genthei lou lou chu. Agenthei vang a chu hung jou lou atha nung ji. Hitia chu Pathen tahsan tah in kum a ngai a. Hia chu Pathen vantil asuhto lai le lai tah hi kap mai tai. Bahai ipi mel a ni mon kati le sabul kaisa. Sabul a hoi hoi chu. Acha hi ama hi aloipa chu avet le kilang asa le sa aga tham le ahung kin khang. Ipi nati ham bai kati le kho le het talou. Thilha chun asunga kalutna kho helou a kakoi a, aloipa kakapsah. Kakihol le, ti chu tulai tah hi kihol. Promotion kihol kahi. Tu gu season hi na. Tui neo cha cha la jong kacheng uvin. Amun timing anei uvin cha cha tui la la man. Gamlen jong hi ol bol leu na phai na. I kiven na diuvin jong kadeisah uvin. Ahi chu, hiti chu hi chu amani hung kingi to hon ta. Chiva hin. Pathen hung nia agenthei uva sei. Ka thanom le sa, pel nga lang ka doh. Jan nia, Pathen hung dinga chu, jingkah lang pung 11 na pat na, vantil ho muna muna duty abol uva. Pathen in, thilha te muna muna khat khat a nang ko to lou dei ti uva. Pung 11 na pat na tui noi a hot la la ka um vang uva. Pung 11 a ka kipat loi tai ti. Ka um vang uva, tui noi jong sisa ta. Tui ka um ta lou. Tui ka bat ta koi. Li thu noi nung tui na da ma jong tui ka nga tui na jong sa. Thilha ho muna muna. Vantil ho khat cha chai ko sa ko ve. Ai chu ba hi, chi dam langa tui te, alin te hin. Suboi le ti va gu kan suk sak jong khat. Asei ta chu tu ni tu Pathen na hung le ti chu. Phal na ka pe ti chu. Pathen na ka kinil le ti chu. Ka kinil va ka bol u. Pathen na chu na a chung dam chu gu ni ju ka suk sak le le. Am chan cha ve ti chu na phal na pe ta. Hichi va chu ka kinil chai chai va ka suk sak cha ha cha suk sa. Tui chu ha ding a, lisa ding a, hichu thu lam ding phat na chu. Leinoi lang hi asat behseh phat na chu. Gu ha chu ajuh sa chu tui a chu kisel ding kati le. Li thu pen chu asa thom thom le. Nang dan a nang dan. Hethem lou hon thilha ho ve kihoi koi kiti u ta chu ka kihou chu. Ka kihou chu me. Na ngainom le lai fa le ta ko no ko lam ni. Ahile tui chu ha sua sua dam ho hi dik ding nalai u hi. Ha ho tui a chu tui hi dik sa a kisel ding u le Pathen in aphal lou. Chate boi le phal lou. Ahile chua chu tui jong len thei talou ka nga lou ka le. Chua ka um ka um na muna ka chapa jong thi cha ka chu. Phat thu phun chu suat chu. Eiho si ho i la lou ai phun ke bang ba. Oh, hai ko la ba ki kha ho jana thilom di chano. Thilom ke ni na ka. Ajinu ya thili jana ka chapa ka thili jana. Hiche na Pathen ko hung ding ni le. Leiset a kithing ji. Leiset a kithing ji. Keiho hi ka bon uvin khat cha cha umna hung doh talou dingin vantil hon thu hung pe jiuvin. Chat lou lou le ha chun thingphung khat ka tuh kha uva, tui khat ka tham kha uva, thingna khat ka tuh kha u jongle hiche va chu hal li dingin thu eikipe uve. Imacha kisel na ding le toh kha ding ka nei poi, ka umna va cha um jeng ka, abon in leiset a sa ji. Atahsan lou ho khat le ni um ho khu, ka jang uvin ha den kan den sa jin keiman ka khut ka dia ka kipah uvin. Ahivangin aka ana poi. Pathen lhacha ho khu, a Asung uva alhagao khu control theina kanei jou pouvin, atahsa khu ka control thei ve. Mi demna, mi seisetna, adihlou bolna seina kajam thei uve. Hichan chu amaho jong kasuboi uve. Pathen chate vang aloupi dan apon ta. Na Pathen u nang ding kit u kakikhutu uve. Jingkah puson khat na te song lhung ta, cha Pathen ho jong kihen pan u ta. Pathen bilna, amun amun a, na nam miten angai ding, asuboi dinga kakigot jiu le. Vantil hon eikha cha khen, thingphung khat jong katong kha thei pon kati chu, thing ho jong alhusah nom u. Tui ho jong alhusah nom u, thuphon ni le. Hichu kasuboi le dinga, hichu chu katham ti mo la san kabol thei ta. Lei noi a kithing, lei a kithing jin na. Mu athim cha khen a che ti chu nahom na bou va e. Kamna chu thim cha khen. Ahile chi kisom le kiku pa chun mi gamleng ho, chule mi 17 kathat e chu Singngat lampi ahi. Khat pa chu kavei liuvin, khat pa chu TV a chinan kathat uvin, khat pa chu lol kameh uvin, khat chu gari accident in, tampi tah chu gari accident in kabol uvin, hijeh hin kakikal e ti chu. Mi kaha tha behseh phat in kou bru pan in kouvin. Tu hapta lhung kei chu neihen e. Kou bru mola kou sunga eihen in. Nangin mi naha tha val jin. Hiche tahsan chate a Pathen uvin kei botna eipepe jingin. Tukal mi natha lou le te kei hi. Dan kiche che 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 kan kote che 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 che. Hethei ba, kou bru pan ni hoi pan mi nai mo mo ba, Pathen in thu apeh ahi an. Akou toh a tu hapta sung chun eihen in lei kou sunga chen in eihen in. Mi naha tha val tai. Ahi chu amaho Pathen hi alunghang tan. Ibon in neihan in nei iti ding tan. Mi tha nabol talou le tin eihen in. Tuna chi chapang ni katha le kili kamu ding jeh a chu. Singngat bazar a school kai a hung lai lampi a lol. Kakimeh sah a katha got le, apalin khat ni ahung vah phei a, amu phat na e, achapa lin chun, chapa mama lama kimeh ti go cha mu phat a, alu lo chu. Hiche apalin chung lou le katha le ta. Kimuna dinga katha got, kou bru pan in tha got ahin, ama kahetsah got katha got. Hele tai, kou bru pan in tha sangin nahon ni that ni ne. Ahet doh ngai nge nei hing koi lou ding. Naho mi chunga kasuhset jeh uvin, na Pathen uvin, ama thu kapeh nei lou ham, kamite nasuhkhah lou le kati lou da, atia, botna pe chu kou bru pan in, ol dong pha son chu. Anal dan, anal dan. Athem hon iti, ahet thim lou chun dem tauvin ti apo pui e. Hetu chan tang ikipa uva tunai. Gal jona Pathen in tu chun Satan gal. Kei loi a pu hi, kipa di u kai ban ta. Thil ho jong, asai sai ti ma peng uva, hita chu, sa sa jing u. Na meiti u sa e, ana sa e, na gamsung u Pathen thu nati. Hijeh chun taona hapa ni bol le kei nong nei taopi uvin nei hing kai hon e. Lhasam thei ham lou thei jongle. Satan ho jouse Jesu mina suhgim mama. Icha inaote u engbol jouse alhauva. Pathen miten leiya jong nomtah a ihin uva, van khopi jong ilhun khom diu, inam ngaito pen diu. Idam jouse la lau tin, pan lau tin, tao khom jing u te ti chu. Kinam behseh le jan hah chu ikan sei hon nei ngai ding uvin. Ahung sot jep tai kakipah.